Ҫӗнӗ Шупашкарти хими культура керменӗнче «Хӗрарӑма мухтар» конкурс-фестиваль иртрӗ. Унта Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти предприятисенчи хӗрарӑмсен канашӗсен хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Ӗҫре кӑна мар, хӑйсем тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ иккенне ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Конкурсантсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та килсе ҫитрӗ. Хӗрарӑм ҫӗр ҫинче ҫав тери пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗ вӑл. Муниципалитетсем хушшинчи конкурс республикӑра иккӗмӗш ҫул иртет. Ӑна Чӑваш Енри хӗрарӑмсен тата ашшӗсен канашӗсем пуҫарнипе йӗркеленӗ. Там за рекой город стоит, в городе том работа кипит. Конкурсра Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрлешӳсен ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Конкурс-фестиваль темиҫе тапхӑрпа иртрӗ. Хастар хӗрарӑмсен хӑйсен ушкӑнне видеопрезентаци урлӑ хӳтӗлесе дефиле кӑтартрӗҫ. Апат пӗҫерсе тӳресен умӗнче ылтӑн алӑллӑ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Пултарулӑх конкурсӗсенче тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем те ҫакнашкал тупӑшу вӗсемшӗн пысӑк тӗрӗслев пулнине пӗлтерчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Борис Андреев.